إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou etidie bann sazes pou lekel Allah Rabbul Alamin li finn preskrir sa gran ibadat ki apel roza la, nou pou trouve ki parmi bann sazes ki ena, se liber nou, so bann esklav, depi bann kiksoz ki nou vinn prizonie. Nou vinn zot prizonie avek letan. E sirtou, viktim de nou lennmi asarne ki apel Shaytan, ki pous nou pou vinn bann swiver de nou pasion, de nou dezir, ki swit pous nou ver seki apel pese e ki finalman ed Shaytan lor nou pou ki nou al ranpli lanfer ansam avek li. Alhamdulillah. Selwi ki anvi liber li depi lesklavaz pasion, dezir, vwala enn lokazion. Vwala enn gran lokazion ki Rabbul Alamin pe donn nou. Ramadan, le mois de la libération. Premièrement, contre désir et passion. Chers frères et chères sœurs, le Prophète صلى الله عليه وسلم fer nou kone ki kan Allah subhanahu wa ta'ala li finn onor sa ibadat ki apel siyam, par dir, par fer kone ki tou bann aksion ki zanfan Adam fer, kom mansione dan hadith dan Sahih Muslim, kot le Profet صلى الله عليه وسلم dir, sak bon aksion de zanfan Adam, li et miltipliye. Enn hasana vinn 10 fwa so sanblab, ziska 700 fwa. Enn bon aksion, ou gagn rekonpans miltipliye par 10 ziska 700. Allah subhanahu wa ta'ala dir, eksepte sawm, eksepte roza, sa se pou mwa. Roza, sa se pou mwa, mwa ki pou donn so rekonpans. Mwa ki pou donn rekonpans de Roza. Kifer? Kifer sa exsepsion la? Kifer sa kiksoz espesial la, konsernan sa ibadat ki apel Roza la? Get ki kiksoz ki'nn fer li gagn le desi, gagn lasipremasi lor bann lezot ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, mo esklav, li abandonn so pasion e so nouritir akoz mwa. Roza, enn parmi bann ibadat ki ed nou pou abandonn nou pasion, pou liber nou depi nou pasion, pou tir nou depi sa lesklavaz ki apel lesklavaz pasion, ki boukou dimoun, de nos jours, dan sa mond materialis ki nou pe viv, dan sa mond indistrialize ki nou pe viv, avek fasilite pou komet bann imoralite dan tou kwin lari, dan tou lakaz, dan tou lasam, partou, avek fasilite zordi dimoun komet pese, dimoun satisfer zot dezir dan haram. Ziska nou pa'nn pran kont, nou finn vinn prizonie de nou dezir. Nou finn vinn prizonie de nou pasion. Sheikh Hamad Al-Ansari, li dir, bann maladi leker exis an de parti. Bann dout, seki nou apel bann shubuhat, e bann dezir, seki nou apel bann shahawat. Maladi de bann dout, sa i amenn nou ver koufr. I amenn nou pou rebele kont Allah subhanahu wa ta'ala. E maladi de bann dezir, shahawat, se pese. Li fer nou vinn bann dimoun ki, si pena pese dan nou lavi, nou pa santi lavi bon. Nou pa gagn gou dan lavi. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, ena de tip de fitna, ena de tip de koripsion. Fitna de bann dout, vedir bann dout ki vinn koronp lespri bann dimoun konsernan zot din, seki apel bann shubuhat. E se le pli grav de sa de fitna la, parski sa li raz din dimoun, li koronp iman dimoun, li koronp din dimoun, li amenn dimoun dan koufr kouma nou finn fek tande. E deziem fitna de bann plezir, seki apel shahawat. Fitna de bann dezir, fitna vedir pasion. Enn personn, li kapav ena le de dan li, e li kapav ena enn sel ant sa de la. Me li enn dimoun ki riske ladestriksion dan so lavi lor later e dan lavi de lodela. Parol ki trouv dan Ighathatul Lahfan. Ser frer e ser ser, ou finn aprann li. Mo pa pou repet dan le detay. Ou finn aprann li, ou finn ekout boukou konsernan, vedir, avek frer Yahya, konsernan konba, konba kont pese. Kouma nou protez nou kont pese? Enn parmi bann fason ki nou protez nou kont pese, se nou bizin, vedir, kontrol nou dezir, nou pasion, liber nou kont nou dezir, kont nou pasion. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou kone ki ena bann dimoun, zot finn avegle par zot pasion, a tel pwin ki sa bann dimoun la finn vinn bann adorater de zot pasion. Allah dir dan Soura 45, ayat 23, "أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة." Eski to finn trouv selwi ki finn pran so pasion kom so ilah, li pe ador so pasion? Sannla, le pli o degre, vedir desklavaz, vedir se enn prizonie fidel, a tel pwin ki so pasion inn vinn so ilah. Li'nn tom dan ladorasion de so pasion. Allah finn egar li, malgre ki li finn ena konesans. Fodre pa ou krwar si ou enn dimoun ki ena enn tigit konesans, savedir ou finn sape. Non. Sirtou seki apel pasion, seki apel dezir. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Allah finn met sele lor so zorey e lor so leker, e Allah finn met enn vwal lor so lizie. Tousala se konsekans vinn enn prizonie de nou pasion, vinn enn swiver aveg de nou pasion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn averti nou kan li dir dan enn hadith dan Musnad Ahmad, parmi bann kiksoz ki mo pli per pou zot, se bann dezir de legarman ki ena dan zot vant e zot parti prive, e bann pasion de legarman. Ser frer e ser ser, Al-Imam Al-Hasan Al-Basri li dir, sa parol la li mansione dan Al-Lalkai, bann ki swiv zot pasion, dan Al-I'tiqad par Imam Al-Lalkai, bann ki swiv zot pasion, zot kouma bann Zwif e bann Kretien, zot kouma bann maghdubi alayhim e bann dallin. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah li dir, wal ma'suru man asirahu hawa. Le prizonnie, se selwi ki so pasion finn anprizonn li. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah li dir ankor enn fwa, wa sahibul hawa yu'mihi al-hawa wa yusummuhu. Selwi ki swiv so pasion, so pasion finn fer li vinn aveg e finn fer li vinn sourd. E nou finn aprann ankor enn fwa. Nou pe zis rapel ou kouma swiv pasion, kouma vinn enn prizonie de ou dezir, de ou pasion. Ki so bann konsekans? Ziska mem lapersonn, li riske tom dan legarman. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah 38, ayat 26, "Wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah." Napa swiv to pasion, sinon li pou egar twa depi le semin d'Allah. Ser frer e ser ser, tousala pou montre nou, vwala, Allah pe donn nou lokazion, si vremem nou sinser, si vremem nou pe anvi liber nou depi nou pasion, nou napa anvi res enn prizonie de nou pasion, nou pe anvi liber nou de sa bann konsekans ki nou finn fek tande la. Sa osi Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone. Bann ki lite kont zot pasion atraver roza, bann ki pou servi lemwa de Ramadan par zot roza ki zot pou garde, pou zot konbat zot dezir, pou zot konbat zot pasion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn konsider sa bann la kom bann moujahid, kom bann ki pou fer enn jihad, enn jihad kont zot prop nafs. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan hadith dan Musnad Ahmad, le moujahid, se selwi ki lite kont so prop nafs dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer e ser ser, eski Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer nou kone dan Sourah 79, ayat 40 e 41, "Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Kanta selwi ki finn ena lafreyer de so Rab e li finn anpes so nafs pou swiv so pasion. Li finn anpes so nafs pou swiv so pasion. Alor so destinasion se Jannat. O twa ki ti pe gagn difikilte andeor Ramadan, o twa ki to pe pran boukou lapenn, to pe dir, "Mo anvi konbat mo pasion, mo pe anvi lite kont mo pasion, me mo pe trouv li difisil, mo pe gagn tel problem, mo pe gagn tel difikilte." Vwala lokazion Allah subhanahu wa ta'ala pe akord nou lemwa de Ramadan pou liber nou kont nou pasion, pou liber nou kont nou pasion, kont nou dezir. Ser frer e ser ser, kifer? Parski kouma nou finn trouve, pasion e dezir, se samem ki amenn pese dan lavi dimoun sa. Se samem ki amenn pese dan lavi dimoun. E alhamdulillah, enn lot liberasion ki lemwa de Ramadan pe vinn akord nou, apre liberasion kont nou pasion, liberasion depi nou dezir e nou pasion, se liberasion kont pese, ser frer e ser ser. Allah pe akord nou enn mwa Ramadan pou liber nou de nou bann pese. Liber nou depi nou bann pese ki nou finn fini komet dan lepase. Liber nou pou vinn bann dimoun ki pou lav lame avek pese. Bann dimoun ki pou pran distans avek pese. Ser frer e ser ser, Sawm li efas nou bann pese. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith dan Bukhari, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Celui qui garde roza Ramadan avek iman e lespwar pou et rekonpanse, Allah pardonn li so bann pese, liberasion kont pese. Sa bann pese ki'nn fini fer, Allah pardonn li kont so bann pese du pase. Allah pardonn so bann pese du pase. Ramadan pou liber nou kont nou bann pese ki nou finn fini komet. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith dan Sahih Muslim, "الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر." Les cinq swalat, enn Jum'a ziska lot Jum'a, enn Ramadan ziska lot Ramadan, sa se expiasion de bann pese. Kaffara. Allah li netway nou bann pese atraver sa bann ibadat la. Depi enn swalat a lot swalat, sa se toulezour. Depi enn Jum'a a lot Jum'a, sa se enn semenn. Depi enn Ramadan a lot Ramadan, sa se pou enn an. Allah subhanahu wa ta'ala, se expiasion de bann pese ki et komi ant sak swalat, ant sak Jum'a e sak Ramadan. Si lapersonn, enn sel kondision ena. Enn sel kondision ena, si lapersonn finn res lwin de bann gran pese, de bann kabair. Donk, ser frer e ser ser, pou ki Allah liber nou, pou ki nou gagn najat, nou et delibere de nou bann pese ki nou finn komet dan lepase, pran Ramadan pase pou vinn sa Ramadan la. Alor, sa roza Ramadan la, pou fer nou akerir le pardon d'Allah. Allah pou netway nou de nou bann pese. Me pran sa langazman ferm pou res lwin kont bann gran pese, kont bann kabair. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith dan Bukhari, "فتنة الرجل في أهله وماله وجاره تكفرها الصلاة والصيام والصدقة." Fitna d'enn personn dan so fami, fitna, koripsion dan enn dimoun dan so fami. Azordi ena boukou dimoun, li pe trouv kiksoz pa pe mars ron dan so lafami. Kiksoz pa pe, vedir pa pe roul korekteman kouma li ti pe oule dan so lafami. Problem lor problem. Ena koripsion dan lespri de bann manm de lafami. Vedir ena koripsion dan tout le domenn, dan tout le zaspe di selil familial, so rises e so vwazin. Fitna d'enn dimoun dan so fami, dan so rises e so vwazin, vedir ki fer li tom dan pese. Selwi ki so fami vinn enn koz pou fer li tom dan pese, so rises vinn enn koz pou fer li tom dan pese, so vwazin vinn enn koz pou fer li tom dan pese. Seki expie sa, se tou sa bann pese ki'nn arive komet. Vedir lakoz sa bann kiksoz ki'nn mansione la, so expiasion. Kouma pou gagn liberasion de sa? Nou swalat, nou roza e nou sadaqa. Nou swalat, nou roza e nou sadaqa. Ser frer, ser ser, alon nou trouve kouma roza Ramadan, Allah pe donn nou lokazion pou et pirifie de nou bann pese, pou et libere de nou bann pese. Enn lokazion pou nou liber nou. Nou finn aprann konsernan nou lavi, se enn konba kont pese. Nou finn aprann pa mal de soz konsernan sa. Ser frer, ser ser, vwala, Allah pe donn nou lokazion. Eski nou sinser seki nou finn tande? Eski nou exprim le swe? Eski nou exprim le dezir pou ki nou met li an pratik? Vwala, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion. Se enn lokazion ki Allah pe donn nou, lemwa de Ramadan. Atraver roza Ramadan, nou pou gagn lokazion pou lav nou de nou bann pese, pou liber nou de nou bann pese. Ser frer, ser ser, kifer petet kapav li inportan nou rapel noumem, li inportan nou rapel noumem, kifer nou bizin liberasion kont, vedir nou pasion, bann zwisans, bann dezir haram, sirtou, e nou bizin liberasion kont nou bann pese. Ser frer, ser ser, parski li inportan nou konpran nou tou enn kiksoz ki azordi boukou dimoun dan sa oummat la, kan zot napa finn konpran. Frer Yahya finn koz boukou lor la, Ser frer e ser ser, nou pe redir li ankor, parski plizier sesion, enn dizenn ou enn douzenn de sesion finn koz konsernan kouma konbat pese, konsekans pese. Ser frer e ser ser, nou oblize deles pese. Allah pe donn nou enn lokazion. Si nou ti pe trouv li difisil, parski se samem zordi, se samem koz de nou dezoner, de nou febles, tou bann problem ki nou pe fer fas, lagrann mazorite de bann difikilte, soufrans, ziska mem persekision de nou bann lennmi, ziska mem dominasion ki nou pe sibir, ki nou bann frer e nou bann ser dan plizier kwin de sa dounia la, zot pe sibir dan lame de bann koufar, dan lame de bann adverser de Lislam. Azordi, se gras a nou bann pese. Allah napa oule sa zame pou nou. Allah zame napa ti kontan trouv bann ki ena iman, bann ki sinser. Allah zame napa kontan pou trouv bann la et persekite dan lame de bann ki Allah subhanahu wa ta'ala li ena degou pou zot. Ki kantite degou Allah ena pou bann koufar? Ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة لما سقى كافرا قطرة ماء." Reflesi lor sa hadith la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, si sa dounia la li ti ena zis valer lezel enn moustik, si sa dounia la li ti vo lezel enn moustik pou Allah, kafir enn gout delo pa ti pou gagn pou met dan so lagorz. Kouma eski zordi sa kafir la, li pe gagn sa kantite le desi, sa kantite pouvwar, sa kantite dominer? Li pe gagn pou fer sa lor bann ki pe pretann ki zot ena iman, ki zot pe fer sijda pou Allah, ki zot pe fer roukou pou Allah, ki zot pe gard roza pou Allah. Ser frer e ser ser, poz ou enn kestion. Nou pran enn parmi bann lexanp, enn parmi tan de bann lexanp. Lakoz palestinienn. Konbien tan lakoz palestinienn, lalit de bann Palestinien kont bann Zwif, kont Lizrael? Konbien tan, ser frer e ser ser, konbien Ramadan inn traverse, konbien swalat bann mizilman pe fer, konbien dua bann mizilman pe demande, dan konbien kwin lemond bann dimoun pe exprim zot mekontantman kont Izrael, so politik anver Lapalestinn. Me kot tou sa dua la, ser frer e ser ser? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala napa pe reponn dua de sa kantite milion mizilman la? Konbien Ramadan? Kan ou get lexistans bann mouvman ki pretann ki se bann mouvman jihadis, se bann mouvman ki dibout pou milit pou lakoz de bann defavorize dan Lislam, kot zot jihad, ki zot jihad inn amene? Ki rezilta zot jihad inn amene? Ser frer e ser ser, osi lontan ki oummat napa konpran ki nou bizin sorti depi dan lesklavaz de nou pasion, de nou dezir, liber nou kont nou bann pese. E parmi bann pli gran pese ki tou dimoun dakor lor la, pena diverzans ladan. Tou dimoun dakor, tou jamaat dakor, pena pli gran pese ki shirk. E apre shirk, pena pli gran pese ki bid'a. Pena pli gran pese ki shirk. Pena pli gran pese ki bid'a. Ser frer e ser ser, azordi, si nou pe pretann ki samem nou din, fer shirk avek Allah dan nou ladorasion, samem inn vinn nou din. Fer ibadat Allah lor bid'a, samem nou din. Me kouma ou le Allah port nou sekour kont nou bann lennmi? Kouma eski ou le Allah port nou sekour, led kont nou bann lennmi? Ser frer e ser ser, deles tou seki haram. Allah pe donn lokazion, lemwa de Ramadan, se laliberasion kont pese. Mizilman e mizilmann, pran sa desizion ferm la. Pran sa desizion ferm la, afin ki nou donn Allah subhanahu wa ta'ala lokazion realiz so bann promes. Afin ki nou trouv seki Allah finn promet nou dan Koran, nou trouv li realize o sin di mond mizilman, o sin de loumma. Bilal ibn Sa'd, li dir, pese ki komet an kasiet, li napa port ditor exsepte selwi ki komet li. Kan mo pe fer pese an kasiet, kan ou pe fer pese an kasiet, kan lot la pe fer pese an kasiet, pe inport kisannla li ete, li bizin kone ki sa pese ki li pe komet an kasiet la, li napa port zis so nafs ditor. Me si fer li okler e personn pa sanz li, ser frer e ser ser, pese ki komet an kasiet, li pa port ditor exsepte selwi ki komet li. Me pese ki dimoun fer okler, shirk ki dimoun pe fer okler, bida ki dimoun pe fer okler, e ki personn napa sanz li, personn napa sanz li, li aport tou dimoun ditor. E vwala kifer, ser frer e ser ser, ki nou tom dan konfizion. Kan nou tou kone, e boukou parmi nou bann douat lor tawhid, zot rekonet, zot kone zot, ki pli boukou manm de sa kominote la azordi dan shirk, pli boukou manm de sa kominote la azordi lor bida. Me selman parski gagn rol avek bann zoli zoli dialog, linite. Nou bizin inir, nou bizin pa divize. Me ki pou fer avek shirk e bida dan sa kominote la? Nou pou inir, wi, me avek shirk e bida, nou napa pou liber nou kont pese. Kan nou napa pou liber nou kont pese, led Allah napa pou desann lor nou. Led Allah napa pou desann lor nou. Ser frer, ser ser, Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, dispersion ki finn ena de lapar de sa oummat la, samem ki tou dimoun pe plengne azordi. Akoz samem ki ena pe vinn prezant bann zoli zoli dialog. Nou bizin inir, nou bizin inir, nou bizin pa divize. Me selman, pandan konbien bann ane ou trouv li, li travay tousel mem li. Li pa ankor dispoze pou vinn zwenn jamaat de laverite. Bizin inir, bizin pa divize, me to ankor travay dan to kwin. Si to'nn rekonet laverite kot li ete, to oblize zwenn laverite. Sa ki apel linite. Parski tomem to pe dir, linite se ma wafaqa al-haq wa in kunta wahdak. Sof ki to pe dir ki lefe ki to tousel, alor savedir laverite la, li avek twa. Laverite la, li avek twa. Ser frer e ser ser, dispersion ki finn ena de lapar de sa oummat la, so bann oulama, so bann sheikh, so bann amir e so bann gran personalite, se sa ki finn fer lezennmi gagn lotorite lor li. E sa se akoz ki, kifer? Vedir bann lennmi finn gagn lotorite lor tousala. Lor dispersion de tou sa bann manm de sa oummat la, de sa bann eleman de sa oummat la, de sa bann may de sa lasenn de sa oummat la. Sa finn fer bann lennmi d'Allah gagn lotorite lor nou. E Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah dir, e sa se akoz ki zot finn deles fer amal dapre lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e so mesaze. Vwala kifer nou bizin liberasion kont dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ki pou amenn linite. Invit dimoun pou aret komet shirk. Invit dimoun pou aret komet bida. Denons shirk ek so bann, vedir bann ahlul shirk. Denons bida e bann ahlul bida. Vinn zwenn bann ki pe konbat shirk, bann ki pe konbat bida. Travay ansam, lame dan lame, sa linite la ki pou amenn sa loumma la ver progre, vre progre, parski sa kalite progre la, li pou swivi par led d'Allah subhanahu wa ta'ala. Reflesi lor la, sa Ramadan la, nou tou ansam, nou tou ansam, tou da'i, tou swiver de tou bann da'i, al asize, demann Allah dua, ouver mo leker, o Allah, fer mwa trouv laverite, fer mwa trouv vre problem sa oummat la, kot li pe klose, kisannla ki sinser, kisannla ki vreman pe kasiet deryer bann zoli zoli dialog, pe kasiet deryer bann zoli zoli parol. O Allah, fer sa Ramadan la vinn enn Ramadan de la gidans, pou enn fwa pou tout, sakenn parmi nou, nou pran desizion, enn parmi bann pli gran desizion, liber nou kont pese, pou nou kapav fer sa oummat, diriz sa oummat la ver laviktwar. Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, kan bann dimoun finn les aparet bann pese ki Allah e so mesaze finn anpese, Allah finn fer bann lennmi gagn ledesi lor bann la. Ou pou dibout lor minbar, ou pou kriye, ki pe arive dan Lenn, ki pe arive dan Palestinn, ki pe arive dan Lirak, ki pe arive, ki tel lerwa pe fer, ki tel minis pe fer. Li napa pou sanz nanye. Konbien bann ane ou'nn fer sa? Konbien bann ane bann avan ou inn fer sa? Get Ikhwanul Muslimin so lexistans, ou pou konpran ki sa kalite dawa la pa'nn amenn sanzman dan soufrans sa oummat la. Sa kalite dawa la pa finn soulaz sa oummat la depi so soufrans. Sa kalite dawa la, okontrer, swa nou finn res statu quo oubien nou sitiasion finn anpire. Nou sitiasion finn anpire. Get Lirak ou pou trouve, get Lasiri ou pou trouve, get Lezip ou pou trouve, get Yemen ou pou trouve. Me seki sa oummat la pe bizin, sa oummat la pe bizin liberasion kont pese. Alatet de bann pese, se shirk. Alatet de bann pese, se bid'a. Answit vinn bann imoralite. Answit vinn zina. Answit vinn khamr. Answit vinn riba. Ankor tou bann lezot pese ki Shaytan finn indwir bann dimoun dan sa oummat la. Ibn Taymiyyah rahimahullah, ankor enn fwa, li dir, kan lipokrizi, bid'a e limoralite ki kontredir din di mesaze, sa finn vinn okler, sa finn vinn okler. Allah finn fer lezennmi gagn lotorite lor bann la. Ser frer e ser ser, parol nou bann oulama li kler. Kifer nou dan sa sitiasion la azordi? E si nou pe gagn lakonpreansion de parol nou bann salaf, li osi, mo krwar nou konpran ki solision. Kouma profit Ramadan pou nou sanz sitiasion sa oummat la? Sheikh Muqbil Al-Wadi'i li dir, bann pese, se sa ki finn imilie bann mizilman azordi. Ser frer e ser ser, azordi se pa parski nou finn vinn denons shirk, se pa parski nou pe pratik enn da'wa kot nou pe denons bid'a. Se pa sa ki zordi finn imilie bann mizilman. Selwi ki krwar sa, li finn tom dan enn malkonpreansion. Se lekontrer de sa. Se lekontrer de sa. Bann ki finn azordi avek zot konesans, avek konesans de laverite ki Allah finn donn zot, finn vinn siport bann ki lor shirk oubien bann ki lor bid'a, par enn malkonpreansion de sa din la, de sa manhaj, manhaj salaf, manhaj de laverite. Se sa ki azordi finn amenn nou dan limiliasion, finn amenn bann mizilman dan limiliasion, limiliasion. E nou pou res ladan, ser frer e ser ser. Nou pou res ladan si nou napa pran desizion pou ki nou travay ansam, lame dan lame. Nou travay ansam an kooperasion ki pou fer pou anlev pese depi lavi de bann mizilman, koumansan par shirk, bid'a, e answit sa bann lezot imoralite ki zordi pe fatig nou kominote la. Sheikh Muqbil Al-Wadi'i dir, nou bann pese, nou bann pese pli danzere pou nou ki nou bann lennmi. Nou bann pese pli danzere pou nou ki nou bann lennmi. Ser frer, ser ser, ekout Sheikh Salih Al-Fawzan ki dir, Sheikh Salih Al-Fawzan dir, Allah pa finn infliz bann Zwif lor nou, exsepte lakoz nou bann pese. Nou pou res denons latirani de Lizrael, latirani de tel pei, tel pei, tel premie minis, tel prezidan, tel leta. Nou pou res denons li, me si nou napa pe fer zefor pou anlev pese dan nou lavi, Allah pa finn infliz bann Zwif lor nou, exsepte lakoz nou bann pese. Nou pa antann exsepte insilt e ziron lor bann Zwif e fer dua kont bann Zwif azordi. Ena dimoun finn fer samem vinn so da'wa. Samem so da'wa. Vedir, ser frer e ser ser, olie sa, Sheikh Fawzan, hafidahullah, pe dir, olie sa, fer dua pou labonn kondision de bann mizilman, e ki bann mizilman, zot res lor ladrwatir, fer dua avek Allah, ki Allah donn bann mizilman tawfiq, pou anlev dezobeisans Allah dan zot lavi. E vwala, selwi ki ti pe trouv li difisil pou anlev pese depi dan so lavi, vwala enn lokazion ankor Allah pe donn sa oummat la. Allah pe donn ankor enn lokazion sa oummat la. E roza, se tou antie lemond so mizilman, ser frer e ser ser. Si antie lemond so mizilman pran konsians de sa verite la, ki konsekans pese lor bann manm de sa oummat la, lor sa oummat la, ki kalite pese finn rann nou inpwisan, feb, e, vedir, pena valer, imilian dan regar de nou bann adverser. Donk, ser frer e ser ser, vwala rezolision ki nou bizin pran sa lane la, avek sa Ramadan ki pe vinn avek nou, inshallah, se anlev pese depi dan nou lavi. Anlev pese, tou seki apel pese, napa triye, so gran, so peti, e sirtou bann pese kouma shirk e bida e legarman dan din. Ser frer, ser ser, nou dimann dwa avek Allah, ki Allah akord nou lakonpreansion, ki Allah gid nou ver le drwa semin, ki Allah pardonn nou pou nou bann erer, ki Allah donn nou tawfiq pou nou pran sa bann rezolision la avek fasilite dan lemwa de Ramadan, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont shaytan, ki Allah liber nou depi nou pasion, depi nou dezir, ki Allah liber nou depi nou bann pese, ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou lor le semin de laverite. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.